Algo ku tin hopi aña kaba ta papia over di dje pa introdusí un pilar ekonómiko nobo, pa diversifiká nos ekonomia, pasobra nos a mira kaba ya hopi añanan atras ku turismo no ta sostenibel i nos a haña un les bon duru durante 2020 ku en bèrdat ku una bes ku yega un sierto situashon internashonal ta afektá nos asina hopi ku e ta práktikamente para nos ekonomia di drai. E ta práktikamente dal nos den un sentido ku di unda otro e ora e pais aki ta haña su entrada. Dus mi ta kere esaki ta un les ku mester a siña. Nos ta 4 aña verder, nos no ta mira muchu desaroyo pa diversifiká nos ekonomia, pero tambe nos ta 8 aña verder di unda ku a wòrdu kuminsá, ku nos a kuminsá papia kaba di diversifiká nos ekonomia, di krea un pilar ekonómiko nobo i ku nos por kòrda i ku abo por kòrda, Babu, nos a trese vários biaha dilanti pa krea un pilar ekonómiko, por ehèmpel, den hemp. Nos a kombersá último, m'a bisa bo, bon, últimamente mi a mira ku Kamer van Koophandel a hasi un yamada ariba un trade project ku Suriname, ku sinku diferente sektor den e sektor di agrikultura pa krea un programa di trading entre Suriname i Aruba. Anto mi ta bisa hemp ta un di e produktonan, un di e kosnan den agrikultura ku por cover tur sinku di e industrianan aki ku Kamer van Koophandel ta proponiendo i buskando si tin interes den esaki. Ke men esei ta un kaminda. Tambe a wòrdu papiá over di legalisashon di cannabis, pa krea esei tambe komo un industria i tambe via di esei por benefisiá tambe di e turismo e ora ei ku tin kaba establesí na Aruba, ku nos ta mira mas un trend ku e turista ta kuminsá puntra: "Hey, bo sa unda akinan tin kamindanan ku nos por yega na, por ehèmpel, un cannabis ku ta safe, un cannabis ku nos sa ku nos por yega na dje sin haña nos mes den problema?" Paso e desaroyonan internashonal kaba ta a kambia. E desaroyo internashonal di unda nos turistanan ta bini ya ta diferente kaba. Cannabis ta legal den hopi estado di e tipo di turista ku anos ta target, e merkado ku akinan awor ata ta target. Anto esaki tambe ta un pilar ku por òf e ta un sektor den e pilar di agrikultura ku nos por focus riba dje pa por saka un probecho finansiero for di dje.